Khai ang bai kaijagwi phaiwi. Kaijakma kwtal kwtalo. Mo hai rogo se ma berai naidi. Bui khai kaijak borjagwi hachal hachal naithok naithok jaga rogo se thangwi berai pho. Ang khai nono kheto rok se phunukna phaio. Uko iko mono. Uko thangnwi. Obo nani jaga. Kaijak borjak paikha, o jaga no tak swngno ma khainai kha. Nwng rang puisa gwnang nukhungni borok. Omtwrok khai de mano. Ta maya wngna sa. Maya phano nukhung khaina hinwi se hai khe hwnkhe ba ma khainai ta. Nwng hai kwrwi da ano phwrwngnai? Tongo. Hwnkhe? Hai phano ang phwrwng phuru rwngya rok hai kurijak tingkhe ta joli di ta. Tamo jolna tong sa. Nwng tamni kutungnai? Bihik bwsai wngwi kutuklai mano, hamlai mano, bulainai, walainai, hamjaklainai, tongthoklainai, bengelainai, kudilainai. Bihik bwsaini bade halok kotor tei tamo tongba? Nini nogo nwng je manwi khwnwi rok sani mama hai, nwng ano sani ang nono rimya phang mano. Aphuru nwng tamo khainai? Sa sanai ta, sa sanai mano. Je tongmano omobaino tonglainai. Kwbangma nukhungo nugo ang. Manwi khwnwi sanlaio, bujilaiya. Bwsai wngwi bihikni bwkhano bujiya. Bihik wngwi bwsaini bwkhano bujiya. Buini nukmani, buini kaham mana muchung thani. Nok kaisa nok walai deralai kaklaiwi. Jana lamang thamrok nugo ang. Nwng le omo hai rok wngrak le? Himdi ako nogo thanglai si wano. Salbo thang tongkha. Ako himsi di. Tam khana tama kaisa lama bwsai rikhala bo. Atwino ang. Atwino ang. Nwsajwk okrano to ano swngyawi no kai rohorkha, ang busu se hamjak tongmani. Norokno ang bugrajwk swnamna hinwi ani khao uansugwi tongmani. Tabuk nwsajwk okra bai to norok kailiya no. Tabuk kusu bai phano kaisiri ta. Ang kusuno phano bihik hinwi gosi nahar chiwano. Laisiya da tike okra chara bai kok sanane mwkhang kali kwrwi bihiya. Nono nwma nwpha chwng kaham khe phwrwngya da. Nono ani bwsajwk yak salo sajak to. Ani bwsajwk nono ha se hamjak ya khe bo bini hamjak chwla bai bo thang paikha ta. Norok bisi kok laidi sai paikha. Bwsajwk okrano to dor rohorkha kok kwrwi thangwi to. Tabuk bwsajwk kusuno alka chwla bai rohorna naikha hinkhe norokno ang tamo khainai ri, norokni bejal wngnai. Nong sikangono ang tabukno bono twlangwi thangmano, phiyaba ang tabuk twlang glak. Khomta tongkha ani bwsajwkno twlang naidi. Kubui de saka bo? Kubui. Kudu, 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 laisiya bihiya. Nwng kisa bo laisiya da, ani bwsajwkno twlang nani yak romnani. Tini ang nini bwsajwkni yak simi si romkho. Next o khe ang silai patham tubui hamla khaina phaiya nwsajwkno. Kunu khaima glak, kunu khaima glak. Siring siring khai, kwchang kwchang khai, ani nogo phai tuni phaidi. Yak khe bejal wngnai. Thwini nodi wnglainai, bolainai. Naile ta thwini nodi no, hari matu. Nwsajwkno ang Saraswati dino naphaina phai tongo. Aphuru ma muya hinkhe, nokni borokno jotono lamsan khe bui kabo wano. O, hor thuk thang ablasa. Tam thuya ko siring siring asuk magwi tongkha sa. Tamung himdi, phari. Tamung sa. Tam jol jangma hai. Sari tamo, o? Di kaja hai pun simo ring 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 keda kakan tongma no. Di mas kabai nangma ma beng khaibaisa ring ring ang susuru pairi maya. Obono twi si nwng uansugwi achugwi tongtana hor diboro thuya kharwi. Bwskango beton rang uthutuma ba. Dogan bagi ribaikha, buino rithai sothai ribaikha. Pairwna hin tongmani no. Do phaina maso pairi se wanta. Ta joli siriya kon. Hor thukha niya da. Ang khana daiti thui office thana nango. Phaina mas, phaina mas, hima hima koita mas lakha, taksu kaisa phano pairiya. Thuya ang thudi nwng. Phari matung phari. O, norok phaikha? Aw, babu ma phaijak khe. Akon hwnkhe nogo hapai ta? Habiya babu ko matungno kwlangnai hinsi phaio ang. Aboni bagwino matungno nongbai kwlang thanani hinwi phaimani koyek din bagwi. Kwlang thani kaki, kunu wngya. Thabo sorono ang naiyano. Pura gari bai pherawi ata hai khe pheri sino. Tawa nabo kaki. Ama, ang tongya lachio. Nwng khe tamswk thapa sorono kirijakha ba? Tam beng beng kok sai tong, mas ma tongnai ang thangkha. Atiya khoma. Nwng khai tamsa aswk lachijak ba? Jetino nwng bai kaijak phainai bwle. Tongnani swrwngwi ta oro. Tongori kho ang bachwi ni hingkana. Bachwi! O bachwi! Bachwi! Oi, tamo? O, mwnai yapri se bwlasa phari nogo hapai di. Aswk phai di nogo. Nukha nono bachwi chwng bwswk chajak. Himdi de, hapdi, himdi, phari. Phari, phari, nogo hapai di, ta lachi di. Eko, oro no aswk gra di do, mwnai. Sabi phaila, saichung da phai? Saichung ya bachwi ma se twi kwlang phapaio. O, pura tongsongna bagwi phaikana bwla mwnai. Ehe, bachwi, koyek din tongthana hinwi se phaio ang. Hai, tangwi sa? Bachwi, thapa soroni jala bai se ang oro ma phaio koyek din tongthana hinwi. Hai, bono tam khai ba? Bo ano lama kasuwi rogo hamjago rok hin sao, tei nokni borok rokno bo bui ano talangna rok hin sao hwnkhe. O, ata se mwnai. Hwnkhe ba waisa bai no tongsuk siri ta chini nogo no. Nini dara bo posting o thangjak, bosoro waisa se ma phaijago bo. Ang bo saichung, nwng tong hwnkhe ba logi mano ta kok rok sai tongnani. Hwnkhe tongsuk siri ta mwnai. Tongsuk manglak bachwi, koyek din bagwi se phai bwla ang. Olo kaijak paiye tongsuk ang ta. Twi rok kang khna, twi nwng gadi yapha. Ang mai mui rok songna do mwnai, aswk tong gadi oro no. Hai, dara biyang sa? O, mwnai Pohor se bwla, iko office ni kiphil ta. O. Lengsuka ta sasri. Nini cycle ka? O, cycle ni kok ta sasri. Joli langmani. O, sorok kuchuk tola bo da cycle ni wngwi. Dukan bo boddo. Sanjang thangka bwla akon. O, da wakhirai nogo se, dai kapsu. Khana office thangtwi se, liktani thangsinani. Abon a cycle le tei bwswk chalok sinani, bora khaka bwle cycle. Tei tam khaina hino. Biyang phaima sa nwng khai? Iko orono nong parano kam nang phaimani. Phaikha ba himdi habwi tirung thanta. Himdi ta hap thandi. Tini khe hap manglakha dara jora rok maya. Bebosa bai ni khaini ba. Bahai khe hap manani no hai chakri rok bo khaiya hwnkhe ba. Bumung simi se chakri abo. O chakri ni beton ba buyu rubber bikhi thumbui phalmani slai phano se kom. Rubber bikhi thumbui phalnai rok se tei gwnang cha tongmani slai. Ang chakri bakri khainai o bike bo phuruni kwcham. Tabo paltok maya kho. Norok khai ko. Somni se gari paltogo, bike paltogo. Kapal nong se kaham. Ta kaijak borjak bai tei bungkha. O rang bai nukhung chalna belai kothin. Nini bachwi khasima bai se. Abono atoma doho wana wang. Omo hai khe tongte tongte nini bachwi buini kaham naithok nukna. Olo da bwkharok swlai ulta palta wng thana kiritwi. Lengkha him phaimani. Hindi hapthani himba nwng hapya hwnkhe. Tini khe hap manglakha dara. Tei waisa phaiphuru habano. Ang ma thangsinai. Do akon, nini jora kwrwi hap maliya hwnkhe, teisa phaiphuru hapta do. Aw, aw. Aw, do hwnkhe, amo thangsiwano. Do akon. O mwnai, mwnai, o mwnai, mwnai. O bachwi song sila ha. Hade. Bwrwi songno kwrwi da? Nogo no. O, da song jwbla sa. Phari aswk phaibai de. O maya. Dara song tini khe bahai khe sana jora atomsa sopai lakha do. O norok sina phai, norok sina phai te. Hingke nini hapnongo hapthangno, boyar song hapthangno hinwi kani bachwi bo logi tongo khe ba. Kaisa twi phai ri, kaisa ri twi haplai khai kha ta. Mwnaini bagwi tongmani di kaisa. Rignai set. Bachwi swkang pai terkha soi maya. Tini norok sina phai twi hapthalai ano. Ek kamwi, dui kamwi ek kam hwn phalai kha ta. He bachwi, sa nang de. Ni dara. Mwnai ko nwng call khai samani rignai naithokjakmani ko twi phaikha. 5000 nakha mo. Di. Hambai bachwi. O mwnai chwng thanglai suo nwng. Ang samung rok bo tongo, nogo borok kwrwi tok rok sisa chakang tongbai khena. Hai bachwi mai sai thalai ta. Chaliya, chaliya. Hei, hindi. Dak hwnkhe bachwi nai thalai di. I, i. Phaidi berai phaidi norok. Samung rok kwrwi hwnkhe. Thando bai rok. Dokon da, nai thalai ta. Nwng khai, bahai khe nini nogo nwng rignai kana kwrwi hinwi thokai sawi nini dara bachwi no rignai pai ri phaidi hinwi sai mankha nwng? Nini sao kisa phano lachima kwrwi de, uansukma kwrwi de nini sao kisa phano? Che! Nwng pai siri maya hwnkhe ang bo dara songno pai ri phaidi hinwi sakha ta. Norok ba sakha na bwle pai rwano hinwi? Nwng kichisa jora phano nwng nasing maya? Buphuru jim pai rina mani mas mas thangwi. Taksuru maya. Tam hen? Nono ang ri chum pai chum ri maliya. Pai ri maliya nono ang. Ang nini bwsai wngwi nwng bisas kwrwi ano. Nono ang ri pai ri maliya hai da. Ba, borok na aswk kok phirokna rwngkha sa. Kaham hamya borokni swrwngkha sa nwng abo aswk. Nwng bo nini bwsai chikon se uansuk bwle. Joto muri gwnani bagwi mango, muri gwnani bagwi. Muri gwnani bagwi mango. Muri gwnai kangsani bagwi nwng nini dara nini bachwino nini bwsaini kokno hamya swnamwi nwng sawi tini nwng muri gwnai kangsa bahai khe nwng nahai mankha hino. Bahai khe nwng naharakha, bahai khe nwng kwcharakha nini bwsaino hamya swnamwi. Nini sao kitsa phano uansukma phaiya da nwng? Paile rimaya po sandi gwnani khitasa khitasa. Kas kaniya ang pai rimya khai nono buini ri bo kas kaniya ang sok sini mono ang. Bikha sano bikha. Paile rimaya bo sandi gwnani soknai telang blasa. Ani gwnai bo rikha sa. Thapa o thani thapa o. Hangar khaikha hangar hangar thapla. Aboni mai misongwi di tabuk thani. Bwsaini kokno hamya sai sai buini thani rignai bikha sano. Ati khele ang nwng bai nukhung khai tongmaya. Ang khai tongthok tongta nwng bai nukhung khanani. Bwsaini kok hamya sanai bwrwi rokno bwtwi bwrwi hinsa olokhi no olokhi. Nini bwsai chuktwi chuya tei jeri phaimani abono nwng khusi kai tongdi. Bwsaini kokno hamya sai sawi nwng buini thani manwi naharwi nini tamo lab wng? Nini bwsaino se nwng chikon sitra swnam tongo buini mokolo. Ang boro bui hini rohorkhe ba, omo dara bai bachwi si blasa, bokno san hobla. Dara bai bachwi tang uansuk thangna, bwsai pekhak ya, rignai phan pai ri phimiya, hini uansugwi se pai ri phaikena ble. Rignai kok ta sasiri, je tongma jotono sok se bini ang sap kai. Mami songsan maimui, maimui. Sob songya sab chaya. Nwng songsana khai chadi. Paile ri mantiya. Dara song pai ri phaimano suru bo. Ati khayo. Sak sak kai bwswk je torjakha. Paile ri mantiya bo se. Lasijakma khe. Sak sak kai bwswk torjakha. Biko bachwi samjota kaisa phano se maya, nwng ma mankha? Maya kaisa phano. Takla khe masa maya ble, sema kholbo, kholbo se kholbaya. O, atwi nw wngkhana bachwi. O, kubui no nangkha nini mare ni sadi khobor da mankha? O, i mankha ble. Ano khe nini dara sadi thana bagwi rangchak malai se tagri phaikha. O, biko naigina bachwi. Biko. Naithoka bile. Tam nono khe nini bwsai sadi phuru rangchak mala rok riya de? Ehe bachwi riya bile. O, do sadi phuru ya phano tak di hin sadi ta. O bachwi sanya eno. Himsidi ta samso to bo maya hwnkhe ba. Aw himsidi sadi. Ayang o office ni bo hai kena sanja bung tongha. Ni mani jai khebe ke office ni. Khaibi ke? Tang gore kanya khusa. Kanan ta bwsa phuru. Nosto dang thangkha. Tamni nosto wng tongna sa? Tira ang kani wana. Pa. Ang office thang brung brung nwng ma da ano gori kani hoba. Tini khe borok nasa maya hapkha se. O, saimankha. Bujikha taksi. Phaina nuhur tongkha bwla bwskangni. O beton asai tongkha ta. Kuna tiya pa, turi kano hono. Ah, nwng mar tong bwla se. Mas kapar gana, beton mana gana, hwnkhe nongni maya momota rok bari thango na. Nini bo kom ya. Bwkhao borokni hamjakma rok thum tubukha. Nwng maya khaita, borok thum thum nasa maya khai se sao. Maso 30 dino. Last mas ni o 29 tarik, 30 tarik o 2 din maya, abono maya wngkha ta. Atwi ya khai bwla agi bo. Biko. Pa asa khaima khe nukliya nwng ani. Turi betara rohor yango. Nangya, nangya, nangya. Ang no kana no. Turi, turi ang kani wano. Ta nwng hai kok rok sai tong. Bihik wngwi bwsani maya khaya kai tei sab khancha. Ao saimano nini maya. Bwrwirok twi tortwi bwsaino maya khaikha hwnkhe uansukdi mungsa mungsa bejal tongo hai se. Tamo bwtwi sala? Kok hwnkhe hai se, e Bimol ni bihik no khe Bimol bwswk maya khai, rangchak se no swkang pai rw phu. Ang bo Mare Sampili ni Kalbari thangnani 14 tarigo rangchak se kaisa pai na ba. Nini beton rok hapkai. Bisi le naglak 30-40 hajar na wano. 30-40 hajar? Ba, sana swkang nwngbo kisa phano uansukliya hai se ble. Bihik kha sinai khe ang no mang khna. Nini bwsai chikon mikon four class chakri khai tong. Beton bwswk man nwng khe saimaya de ba? 15-18 hajar taka beton mama bai 30-40 hajar taka ni manwi. Mas kaphoro borok no nang ri manai. Nwng bui bai da batai tong? Buini bwsai, buini bihik no mala wngkha pai rikhai. Nwng abono san tong phaisa kata na. Nini nukhung naising naidi, totong kwkrwi nwng uansuk naidi. Nini bwsai tam khai? Nwng bui bai susai bahai khe wngna sa? Ang bo nono sujakai. O masa ya ma nwng yani. Bwsai, bwsa, bihik, bwsa. Borok khasi thansa khe naithothok khe tong bwlasa. Nwng khe tongmaya da hini ang nono buio sujakai. Su suja nono ang susaya na ble. Nwng khe tamni buini bwsai bai susai tongkha sa tabuk ano? Bui rimano hwnwi ang nono ri swmaya kha. Nwngbo uansukna nangta, nwngbo bujina nangta, nini bwsai tam khai, nini bwsai thani bwswk rang tong. Nok se kiching miching hi uksai tongbai kha. Takle watwi wakhai tin si pawano. Nokhung naithok khai sajagwi tongnai le hinya. Totra si naithothok khai sajak tongna muchung kho, mala sanwi. Totra to kwchwng khe naithok ano. Bohok se chwngno ba, na naithokno ba bohok. Boro man chana sa. 18-20 hajar taka beton, sai se man tongo bwsai. Bahai khe 30-40 hajar ni rangni mala san rwkha nwng abo? Wana khang. Nwng bai kok sai wng glak. Office thangma chao. Pathaka de. Do nini staff rok yak phano nawi ano paina ba. 30-40 hajar rang bwswk ba? 30-40 hajar rang bwswk ba sin sai tong hwno. Bo staff thana hani. Naran gusti da dabrang gusti. Lun phana ta ni bro. Bah, lun hai chidi hingkai. Aswk kwlai da. Tak nono mala kaisa pairana bagwi ang tak lun har sinai ta. Mare ni bai dijak nugya da Kalbar thanani. Ang khor totra buksa khe thanani. Thandi non kai sabron toni ba thandi. Totra buksa khe thana sa. Tau tam hinani nini mare ni Kalibari thana hingkai nwng mala kano thana no amo kok ya bole. Mala kanya khe ta phaidi do mare de hinsai rohor. Than totra buksa ya de ba bo khe naithok naithok khe hayano. Rang kwrwi ang pairimiya. Do, pairi de. Lun phana ta nini ro. Tamno aswk bujiya wngba nwng? Tamno aswk bujiya wng hino? O 30-40 hajar ja thuru pairi maya phu. Kitni phalwi pairi wan nono ang kitni phalwi. Nwng bai kok sai tong ya, office thangma chao. Do pairi di hwnkhe khna ya da. Ang thang rang kwrwi. O tam phinani o buprani Bimolni dukano. Tam hino kwchwng kwchwng 30-40 taka damni mala kanthani. Kanthani ang khe, oro apti khe. Bwkhe joto naithok naithok kwchwng kwchwng khe hai. Abo chwng ta. O Bimol ni naidi, Bimol bihik no bwswk maya khai, o swkang pai rw rang sen. Niji khe kaisa phano ma paiya. Bihik no maya khainani hinkai, bihik no maya khainani hinkai tamo manwi khwnwi pai rikhaino maya khaio hinjak. Manwi khwnwi pai rikha maya khaio hinjak ya ta. Bwtwi wansukmung wansukno abo. Rang kwrwi ang pai rwmi office thalai tokha. To pai ringkhe khwnaya da. Ang tha rang kwrwi. O bairok, bairok, o bairok, tamni khwnaya da tamo? Sabo wngkha? O, dara song sibla phari nogo hapai de. Nogo nogo hamna phaiya. Norok tini kok si tongo. Norok tini bejal tongo. Tamo hima kok dara nong abo? Tamo aswk tungjak phaikhe ba tamo wngkha ba? Tamo kok tong? Phaidi nok hap salai no. Phataro bo haikhe aswk khorang kotor kok sakai. Para borok khnakai tamo hinasa. Phadi ta kwchang kwchang salai phadi. Phadi baswi nogo hapai di. Nogo nugo habya ni nogo hana phaiya chwng oran salainani. Nwng khe bahai khe kwini amswk khe satok ka hino. Ha? Bono bahai ari kangsa bai no ton toni ka hino. Bo nogo tokai kunu mungsani bagwi phansi obab kwrwi. Je sano jeno manwi tongo. Nwng o rangchak chen kaisa sanmano chino phojonto pairi maya. Ha? Pairi khe tamo khumo ba nwng? Nwng chikon mikon chakiri phan khai tong bole? Bihik no rina ba tam ba? Bui maya bole? Ni bihik si mano. Ang nokno cherai kaham no kaimani ani bahanajwkno. Je cherai suko ani bahanajwk khai. Nok je sama nok rimaya da bono. Ar ang tari jak busu dam ba. Dara ham hai ba phuru cherai khai tongo. Ani bahanajwk cherai siko. O, norok aboni se tungjago. Ba, nwngbo kom ya bwla se. Nini nukhungo tamo wng tong, tamo sok tong. Logi logi khobor soi kha hai se ble. Hor chwngkha o nogo. Hokol koboni khe aro ta, hai se ble. Norok sai tongkha cherai. Cherai se sai man tongkha cherai ni kok no, bahai norok bisas khai hai khe thamchi tungwi phaira kha. O, kai rohorna phuru khe cherai nukliya, khasiya nukliya. Ani bihikno ang bahai khe toninai abo ani bepar si. Ani bihikno ang tam pai rwna tam pai riya abo ani bepar si. Nokno swng swngwi ang ani joto samung khaina kok ya ble. Ang buphuru mala pai rino, ang bahai khe pai rino, tam kam khai pai rino, abo ani ichha se, ani bepar se, chini bihik bwsaini bepar se abo. Norok kwcharo hap tong khai, chini bihik bwsai. To tongno chwng kaklai than ble. Bahanajwk khasiya ku, sai man tongo. Bahai khe norok bisas khe phai khe ba. Nini nukhungo nwng je cholimani, je salaimani, bihik bwsai swng jeng laimani, bahai khe jotto kok kaisa bang khokya sai rohorbai abo atikhe. Nwng sachung, sachung si nini nukhungo swbai tong bwla nwng. Chini kwnwini bepar, chwng bihik bwsai. Jesbang lai tongmano. Phatani borok phai oro omo hai khe peri peri yang no kok ya ble. Bahai khe nwng sara khasa. Ar dara bachai norok hai. Norok cherai ya ble. Mo si cherai phan nok to cherai ya ble. Norok bujina nang ta. Kai hopro se norok sao. Tabo sai tongo norok. Ani bahanajwk cherai ko khasiya ko. Nukhungo kai borwi hamjwk swnam hona phuru kai cherai saimiya phuru kai khasiya saimiya. Tohojak ya phuru kai tahai rohosa. Aswk tona muchung kai kaiya boya oi nong nogon toni ma kham le. Kaijagwi borjagwi chwng nukhung khana hinsi kaijago. Tak bonda waingo mokholwi waing narnai. Na kaijak borjak cherai bwsa khaide chwng waing narnai. Antha rang kwrang parimya nok rang rok paidi. Yaha jono kaisa kalaijak. Baklang thani na jono se maya nangkhai. Chini nukhungni bepar. Chwng bihik bwsai jesbang lai tongano. Norok omo hai khe mang kha nangwi, maya momota nangwi, bahanajwkno maya nangwi phaikha hwnkhe, chwng bihik bwsai. Ang bwsai wngwi maya, ang buphuru rinai, hamjwk buphuru rinai. Omo hai khe phai phaikha hwnkhe, bwkha tor thangno nahanajwkni. Ang bwsai hinwi ano respect rino, man somman rino, ma mani no ano. Norok omo hai khe logi soi tongkha ba salsa nokni nokhor thanai. Tam khaijak no aphuru khai. Tam nwng kha ting ba? Kaijak borjak paikha hwnkhe bwsaini nogo, bwsaini slai kotor tei kebo kwrwi. Uansukdi o bokhorogo. Tam sana tei nongno. Bah, bah, bah. Kok khai rwna rwngo. O kokni mote phano. Khai khe ang khe samungno ani mwnai aswk kosto manglak khamu. Nokno chari khai hwnwi kai homani, tini ani bahan tamo tini nang. Nogo tongma kunu obab kwrwi. Rang bo obab kwrwi. Rangchak rijak bo obab kwrwi, ri bo obab kwrwi. Boirok, nogo dunia kata kuti kok sai wnglak. Kata kuti? Ani bihik bai tini ang kaklaiti kaklaiti abo kata kuti. Ani bihik tini ano khasiya manwi mungsa sanka bwsaini kwrwi bujiya. Abo kata kuti. Bihik bwsai nukhung khatani kwchang kwchang khai. Bwta phaiwi tini kwcharo habwi swkang naikha, abo kata kuti. Ang manikha. Nokni nukhungo chabaiya nwngbaiya rang puisa obab kwrwi ang manikha. Ari norok nahana jwno kai hopruno norokni level ni rang puisa gwnang borok nai norok aphuru kai miya da? Ang to nahana jwno khogwi naiya bwle. Nahana jwno kaina swkang norok ani tomung chamung nok huk naiphekya. O nok no naithang paina bwle. Ang tabuk o nogo no tonna bwle. Chakri khai tongo hinwi norok ano hamjagwi kaikha, o chakrini beton bai ang nahana jwni bohokno subung tonna bwle tabuk. Tamni kata kuti? Buini nukhungo tamo wng tong, tamo sok tong, kai bori homani pore bo norok kwcharo habwi nang nungya kok samani, abo kata kuti. Norok aswkno, aswkno chajakya wngkha hwnkhe ano. Ani rang puisa kwrwi ang goisu. Jikonsa chakri full class khaiya kwnwi tini ang o nukhungno chalogwi tongo. Nahana jwno tak bo mai khopsa phano chariya khai toniya kho ang. Je sanma rimaya phano bohok sob somoi kupulung khai tonio. Kwrwi ani ang je manti khaio. Kai phuru se nokni bwkhani mote hinwi uansugwi no kai hoka tabuk bwkhani mote wngjakliya kai ang kunu khaina kwrwi. Nahana jwno tlang thangmano. Thana muchungwi thangmano nwng. Kaijak borjak phaikha hwnkhe bwsaini kokno khwnaui kwchak khai tongna nango. Bwsai bihikni kok khwnanai, bwsaini kok bihik khwnanai, bihikni kok bwsai khwnanai, hai khe se nukhung kwchango, nukhung thanda wngo. Nwng bwsaino bwsai hinwi se mani liya, nwng bwsaino ba tamo hwnani manwi khwnwi sanjaknai machine manwi se nwng swnam toni sigo. Kaijak borjak phaikha nwng nini bwsai bai, takbo tor tongho, nini dara song, nini bachwi song. Mani di, bwta bwhai buphayung, bibi, mani di, takhuk bukhuk mani di. Haiphano bwsaini slai kotor ya. Thana khe thamano nwng, ang mana khaiya. Tlangna khe tlangmano dara norok, bachwi tlang di. Ani thani je tongmani ang abo baino chari khani hasi khusi khe ang toninai, thwiyasak no ang toninai, ang bwsai hisabe ani bihikni daityo ang nahanai, ang je mantwi, nongni kok bai ya. Nongni kok bai ya. Tlangna khe tlangmano, thana khe thamano nwng. Ang je mantwi khainai nono, je ri mantwi ang rinai, nwng ani kokno bisas khai tongma khe tongdi. Tongmai khe thani. Tamo khaina dara nok tabuk. Boyarokno belai kokrok saisika. Chwng norno ani bahanajwkno sana bai phaiya. Kaham haya salai bagwi se chwngno phaimani. Nini bachwi bai. Aboni ta kwi chwng nokno borok swkangna hai bai nok nukhungno swbaina phaio. Omono bujokna phaio ta. Nwng o kisa nini bwrwino rangchakni manwi pairi khe tamo wngkha ba? Ha? Takni chol se amtwi bile. Amo bwrwi rok joto bwrwi se hamjago obo rangchak manwi. Nwng bo bwsai wngwi bihikno mungsa mungsa pairi ta manwi rok. Iko ri rok bo phaikhe no ari gini kangsa kangsa mang kangsa kangsa kanjak nugo kaisa phano paltokjak nuk phaiya. Mo beton mo tang khachi rang khe. Chakri ni beton tam khai kono hajano swngdi. Bwswk beton man tam khai swngdi. Salaina phaikha hwnkhe norok khai nogo habwi kwchang kwchang khai salai man ble. Ang phaidoro bono hapai di hwnkha ble. Norok si chiri khogwi deor pung khe tonikha. Khwnadi bachwi. Ani bihikno ang tamo pai rina, tamo pai riya, tamo khaina khaya, abo ani bepar se. Kaijak borjak paikha, chwng kwrwi nukhung khalai tani, chwng tamo kok chaplai, tamo salai, tamo wnglai, abo chini bepar se. Norok omo hai khe phaiwi kwcharo khanang tonglaikha hwnkhe, chini nukhung rarakno chwng kwnwini hamjakmao kwcharo hapkha hwnkhe, hamjakma kwmai thanai bwle chini. Nwng ani bihik wngwi nwng bujina nango. Dara bachwi to tongo no nini, nwng sabai tongma tabuk. Dara bachwi bai da tong, na ang bai da tong? Je borok bai tongo, ta nwng bini kok bai se ma cholinai bwle. Bo bai se nwng kaham hamya ma salainai bwle. Nwng tabo se nini dara bachwino ani silai, nini bwsani silai nwng kotor uansuk tongo hwnkhe, nini bwkhao ani bagwi hamjakma to tongno, maya momota manima to tongno. Dara bachwi bujokna hwnkhe bujok kwlangdi kaham khai. Kwchang kwchang khai phaimani samung, samung humung paijak ani bo, phaidi, mai mui songlaidi, bono mairok chai thalaidi kwchak khai. Omo hai khe thamchi hru hru wngwi chaya. Norok sain tongo na hanjwk cherai, cherai hwnkhe phwrwng kwlangdi. Ang takbo yasi kongsa phano thepsa khe phnang yakho. Cherai hwnwi norokni bukhukni kok manwino ang kaijak borjak tumani yagulo bo takbo cherai bwsa hai kheno tonio. Haiphano cherai bwkha, bwkha rakmaya khon bagwi chikon mikon je mantwi sao, je mantwi khaio. Ang serious naiya, ang bwsai wngwi ang bini kok bwkhao twis twiya. Norok bahai bwkhao twiya kwnwi omo hai khe phaikha ba. Samcha samchaya to norok bujilaidi tabuk. Phaidi nogo hapai baidi. Dibon mai twi chalai sariko kwchang kwchang thalaidi. O boyarok ang nong kok bujikha, mai chaliya. Mwnai, Nini sara kiching misa sa bai. Nwng bo tei kolok khai ta sa de chwngno. Nini bachwi nwng kolok logi logi no mai chaya na bo sudu buna bole. Phungni mai cha bai phaikha logi no nwng kolok logi phaikha chwng. Sumo koso nong dukho. Nwng tei agi sila tong tei boro ma tong sina ba. Mana nwng ta ani rangchak rikchak mana nwng khe sojo tongni. Borok phat chakhan bana ba nwsarok beton kom hwnkhe. Ang khe nwng sila bo tongthok tei bo tongmana se. Tabuk bo nwng kaijak kha borjak kha ba. Borok nwng sila tong tei tongmana sa. Khe tamo chabi maya tamo maya omok somok maya hwnwi hwnwi abo. Ani khe ba song arke song chaya wngo. Mwnai tamo song chana wansukdi tei khe nwsa da sa khaima bo naidi. Nwsarok bo nono kaham no buju tei sojjo khai. Rinai manai. Chwngbo nwng kolok khai kha hwnkhe bwkha dukhu nango phaina muchungo. Mwnai, nini dara kok sama soino, chwng bwrwi borok rok kaijak phaikha hwnkhe bwsai no chini no. Bwsai ni slai tei kebo kotor kwrwi nukya da. Chini bwsai si joto ni slai kotor. Abono nogo wngwi tang walaiya tong ba. Nogo wngwi jotono walai laio. A kok no bwkha twiyawi tongna nango. Chwng khe nini dara bai walaiya de ba. Haphang hamwi thanglaio ta. O kok rok no bwkha o twi tongya. Iko manwi rok sankha hwnkhe phatsa ri maya iko. Bwsai sakni bagwi ajiba, bihikni bagwi no bwle. Rinai ta oste oste, nwng tini sankhe tini no borok loge loge ri mana ba. Aw bachwi ang bo bujikha, nokno tai chikon mikon kok rokno call khai tei saholiya. Dara chwng phaikha ba, mai chai thang sidi boni, bachwi phungni mai chajak hwnkhe o khwijak khna. Chaliya boy rok, ola teisa phai bwsa wano. Kwchang kha tonglai di. Aw. Kwlwi nwng bo tei kisa misa sai rok sa bai kolok ta khachi di. Kotor kotor khai khna o chwng no kisa misa suto muto bo sa rwo. Nogo kaham hamya ma sanai ta. Nwng sana kok nai tong de. Nwng sana sang bai khai tong ba. Nini bagwi na bwlwk. Charna bagwi, nokno khunarna bagwi. Nini bwsai bwsani kok khna tong nang de. Thangka chwng, tei khna phiya, tei phaya. Nwng kisa misa sa bai.